Como no tengo ideas, nuevo vídeo del 99 noches. Nueva partida, pero hoy jugaremos de a 3 Oryx, Barrios y yo. Dale unos árboles para completar la fogata. Primera fogata lista. Encontré unas pistas que me llevaron a un cofre, que contenía un revólver con sus balas. Y le metí a la máquina todos mis metales. O a una cabaña. Con un cofre que contenía un bidón de gasolina, pero a Liam le dio un revólver. Volviendo a la base se había hecho de noche. En el cofre había un hacha de mejor calidad. Aunque mientras yo exploraba completaron la fogata. Ya en el día volví a la fogata. El comerciante de pieles ya había llegado y estaba listo para darle las pieles. Y en la noche me enfrenté a varios animales. Casi muero XD. En el día 3 no hicimos mucho, solo exploración. Pero la torre ya había sido explorado por Liam. Los lobos de la cueva del niño me empezaron a atacar al bajar. Aunque dudo que sean problema para mí. Y ahora fui a terminar lo empezado. Ya estaban todos mis compañeros en la cueva ayudando. Ya en la base dejé toda la comida y recursos obtenidos. Un niño más. Día 4, un día sin mucha emoción. Encontré otra estructura parecida a la de antes con un cofre. Wow, justo las balas que necesitaba. De vuelta en casa dejé el revólver. Aunque menos mal conseguí esas balas porque en la noche vinieron los cultistas. Luego de ganar quemamos sus cuerpos. En el día 7 llegó el comerciante. Liam consiguió ropa de cuero con el comerciante y salimos a cazar. Y con la carne que conseguimos hicimos guiso con la construcción de Oryx. Cheeseburger. Pero volviendo a casa al día 10 el ciego me persiguió.
Por suerte Liam vino a salvarme. En el día 13 empezó a llover, pero justo encontré varias estructuras con buen loot. Pero los lobos empezaron a perseguirme sin parar. Aunque escape y termine de sacar todos los recursos. Y hasta encontré una estructura que nunca antes había visto. Pero como venía la noche tuve que irme. Y cuando volví a casa construí un detector para encontrar más metal. Y en el día 16 encontré una mega estructura mientras caminaba con una casa a su lado. Y volví a la fogata porque los cultistas volvían esta noche. Ya habían llegado, pero sin balas iba a ser difícil. XD. Pero por suerte mis compañeros ganaron y Liam me revivió. Aunque mientras cazaba, Liam me trajo comida para que no me muriera. Pero los lobos nos emboscaron. La situación estaba difícil. Liam murió por los lobos y yo me quedé sin vendas. Por suerte volví a casa y lo dejé a él para mañana buscarlo. Y para salvarlo busqué en varios sitios. Pero un kit médico. Pero en la noche eran demasiados y no teníamos balas. Mataron a Liam, creo que de esta no salimos. Oryx murió también. XD no dure mucho pero mejore. Denle like si quieren que siga jugando a este juego.